KKCA a-secretary Welson Tisso pu alangli abang media along ali mane bang aphan karbok tap aphrang ke la Mondor Sing Ingti itum la Duar Bagori a-president la alang ke, alangliphan ta penang an lam arbok lo. Mane jumput an lo aso ta media. Lapen det ke nelitum akorte Jiten Phangcho aphan ta arbok lo. Lapen ke nelitum angjir Howraghat Rishika Milikpi, Howraghat LA a-president alangliphan ta penang an lam juno pulo. Lapen ke lam hoi ta pidamdet anta alangli klemlo Karbi Recho along. Lapen ke Sar J I Kathar aphan ta kiputot kelangselet lam juno lok si kipu aman peng pipe. Nang jota kali alangli abisi bisi klemsi Karbi Recho along ta lam hoi pidam-etlo. Laso atengsi nelitum Sar J I Kathar, IAS retired, alangli ke State Commissioner ta ikhi tanglo, alangli ke inut kethekser pen rat aphan khei pen longri aphan kechesong ki, alangli abang ke, Sar J I Kathar abang ke, lason a-leader aphansi alangli abang ke lam hoi kepidam. Seta ta laso aphuthak ta sar ke apor cho-ensi Karbi Recho atum ta laso aphuthak chedondunlo. Chok, nangli vang aling ta chechok, nelitum thangta nangpun dilo mo, nangpale te choklo pusi damlo nelitum LA president Vothatlangso, Bikram Hanse akehai atum damsi Karbi Recho atum pen chingki chethan-etlo. Laso aphisi Welson Tisso, KKCA secretary, alangli abang ke non lam abang he angbong si alangli abang ke ningje tabret lapuji. Lasi alangliphan neli choningriji, alangli lahai mesen amonit atum aphan ke ba khei longri apharman kechesongpi a-leader atum aphan ke alangli son pu nangne, lam juno ba putot nangne. Athe pima alangli ta ahut si ke Welson Tisso ta la isi a-record hingno klanglo pusi pu, media anta klanglo pusi pu. Women Justice Forum atum ta chekom nangsi alangliphan ta nep ningnang pensi jail along ta thaplo. Pi apotsi jail along ethap ma, lake solangdo arat ta laso media dokok pachini laplo. Alangli ahem kedodun asami, mane ningkan 15 lang pusi pu, osopi bihek lang. Amat ahem asor aphan ke harong to jui. Welson Tisso abang ke laso ningkan 15 korjang pensi cholangremdet. Laso amatsi police atum kenep poncheklo. Alangli non ta a-case cholibom. Non korni ta. Just mane alangli thana puno court puta non puta a-case ke non ta cholibom laso case. Lasi alangli abang ke tangdet te inut IAS officer aphan putot nangne, alangli ke porhi ta ave. Amethang si chipu alam he, class 1 vet pusi alangli Welson Tisso porhi abang. Alangli ke inut keporhi kavepin class 1 vet amonit. Media korte atum aphan kepha pen kevang thek apot chorolo lapen Karbi Anglong arat news kelang atum aphan an korte lapen ingjir la kadokave aphan tame aphrangsi nelitum Dhansiri APHLC kachesong kardom pajir aphranglo. Lapen pini nelitum press meet kangni nangkok alam abangke atumi inut arleng hai, Welson Tisso pusi pu, alangli kurupo pusi chipu. Alangli kaningje alam abangke penang an checking ke pin alam si alangli ningjere. Kurusar lo ser kli theklo, mat kalili kalang lang lam patam pak thave, hiloi thave. Lasi laso alam abang si nelitum ethe thini lam klar kepidun aphansi ingni nangkoklo. Athe alangli pulo, jasemet pet abangke Kathar sir aphansi alangli personal attack re. Apotsi alangli abangke Kathar sir aphan abangke non abangke election kethurdunji ot avelo pusi alangli kipu. Alangli ko-an tong ot done ot ave ne lake rat atum si chinilo. Sitame damtang apor alangli ke nomination, J I Kathar nomination jokji ako pensi alangli abangke arlong arong le KKC amei sengdam sitame Kathar sir aphan kasorsar lapen Kathar sir aphan kiputot lapuson loksi thekdamlo. Amatsi lapu-an ke lithu onglo. Non abangke nelitum kipu kangtung abangke la jongjong kasorsar lapen kiputot abangke ington. Athe ilitum Karbi ahamphang lapen akhei along memedetji ason kachiputot kachipuset abangke. Nelitum ke pulo Welson Tisso ke lake alangli adai dolo. Apotsi alangliphan ke phatek ta kebeng nanglo. Lake rat atum ta thekpronglo. Tangte Kathar sir abangke pini alangli kopilo kechokdamde ke la nomination file along la chio kechokdamde Kathar pu bikok ajoine. Lake ilitum damtang apor tame Karbi Recho lapen Rong Arak along tame lam pale-etlo, choningri alo tame pale-etlo. Hadak ke Karbi Recho atum tame choklo. La-an la-an apor arni tame kehot tanglo. Tangte alangli kopisi laso alam thurlemdet ma? Lapen laso alam le ningje thulemdet ma? Labangsi nelitum kemang pulo. Alangli hadak kipu do. APHLC apet pensi alangli ketoksi kachiningri alo ta nangpilo. Are lake alangli kaningje nangji alam kalilo. Laso alam abangke hadak LA along Vothatlangso LA Bikram Hanse sir tame alangli pakeng un-elo. Jongsi nanglitum la APHLC amen avedetji pulo tangte, pavedet nangji pulo tangte lake toktang la APHLC abangke ingsik pet ta netum ning oi-e pu pakeng un-elo labangke. Tangte la kadokave chok-et, kadokave chingki chethan-et aphi, atarik arni hok tangdet aphi, election aphi lote dampo pu lahai chechak-et aphi alangli kopisi phurlemdet ma? Halaso arnisi kopima kechokche kechok do-an tame chepakengpo. Anta alangli phurlemdet nangji alam avelo mati labangke. Lalo. Lasi non pen an abangke alangliphan kepadojoiji aphansi nelitum chiningri dolo. Lapen pini chinilo, Karbi Anglong arat abangke Kathar sir ajoinesi atok anu kedo rat det inglong akhei atum an abangke amek pranglo. Sixth Schedule ateng pen itum kedo nangji a-rights lapen ejakong kacheharjak nangji kadokave tame alangli pensi ethanlo, lapen alangli pensi ilitum kadokave rat atum ta emek pranglo. Pini arni ke thurpaklo. Kedamtang apor ningkan 73 lapuson baduta nangthan abang ave, nangpare abang ave. Laso pen ajoinesi ilitum thang chechingnesi laso hemprek pen ajoine ilitum chibong inang sailo lapen ilitum penang an apran kedam atum ta dolo, hem rit cheboycott atum ta dolo. Tame pini arni ke aron ateng pen nangkethan abang ke ilitum Kathar sir ajoinesi ilitum kadokave rat atum ta thurpak pen non hemprek kelongpo angdeng anlo. APHLC asong jongsi kehailo pulo tangte, lake parliament along ta ilitum tir-ang pensi hemprek aphan chesong dunpo, lapen Karbi atum aron ateng kachelong nangji a-rights an, atheke sakuri punon, lapen kaprek kaprek bepar beha punon, longle, land